Naam, relle sẽn na n paas gom zugã tãab n soab mosã asbabu zuhuru atakfir bigayr haq fi lumma, sabab rãmb ninsã sẽn wa ne kɩflga tɩ pa tũ ne haqe zãma wã pʋgẽ wã. Bõ, relle sabab rãmba yaa wala a naase. A rẽenem yaa bʋgo? Aljahlu biddin, zɩɩlem ne Wẽnnaam dĩinã, zɩɩlem ne Wẽnnaam dĩinã yẽ wã ne kɩflgã rũndã rũndã. Bõe yĩng tɩ d yet woto? Liannahu la yaqdamu ala hada illa jahilu wa ned ka be sẽn na n kẽ rigno-kãngã baab kãngã sãn pa ned sẽn yaa sɩta a zagl yaa kɩfra. Ned pa kẽede rigno-kãngã sãn pa neda sẽn yaa zɩte. Bõe kẽ dalil dãmb waame sẽn yaa wʋsgo sẽn zãad pʋleng sẽn yaa pʋlem-beedo sẽn yet wãna: man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Ned sã n yeela ma-biiga t'a yaa kɩfre, kɩfrmã lebgdame neb yiibã ned a yembre. Imma fo sẽn yeta soaba yaa kɩfra, a sɩd kɩfr hakɩɩka, sã n pa woto kɩfrmã zũnub lebgd n wa Alla soab zugẽ fo zugẽ n pa yẽnde. Dalil dãmbã sẽn wa yẽ wã zug yaa wʋsgo: sibabul muslim fusukun wa kitaluhu kufr. Rẽnd ned pa wat n yã ma-biiga woto bala n yeela zagl yaa kɩfra zugẽ woto n bale, imma t'a yaa kɩfra, imma kɩfrmã lebg n maan wãna, kɩfrmã lebg n dʋ fo. Relle a wa yẽ pʋlem ya pʋlem beedo tɩ fo sã n mi hadiis bãmba a kɩtame fo maan gũusgo, fo pa rat n yiis gomda f noorẽ bad fo sã n wa na n yiisame yaa fo sẽn tar dalila wa kiuuda sẽn piila a naase neda yaa kɩfra, sã n pa dɩ fo yiisda f noorẽ yẽ la yembre. A yiib n soab mosã ittiba'ul hawa wal i'rad an nusus, yõor yam leo pʋgb la gud n base sẽnd wala dalil dãmb sẽn yaa vẽelga f ning taoore. Yẽ me wata ne sẽnd wala kɩflga rũndã rũndã sẽn be zãma wã pʋgẽ. Rẽnd bãngdbã wilgame neb ninsã sẽn kɩf neb nebã yaa pa neb sẽn lebgde n kẽng dalil dãmbẽ wã, aye, pa neb sẽn lebgd n kẽng dalil dãmb n tʋg n gese la b yaool n kɩfle, pa neb me yaasa sẽn tõogd n yiis b mengã yõor yam leo pʋgẽ n gom gomda sɩd zugẽ ye, aye, b gomda neb yõor yam leego. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wãna: ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fi l-ard fahkum bayna an-nas bil-haq wala tattabi il hawa fayudillaka an sabilillah. Yõor yam leo sẽn kẽ zĩnd fãa fo bʋdgdame n bas Wẽnnaam sãri. Wẽnnaam la yeela tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wasallam: wa anihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum. Bũni nebã yaa ne bũmb ne Wẽnnaam sẽn siki la ra pʋgem yõora yam leede. Rẽnd yõor yam leoogo tõe n waa ne zu-rɛɛg nina tõnd sẽn gomda soab rũndã rũndã, a zagl yaa kɩfra, a zagl yaa kɩfra, tɩ yaa pa dũni wã yõora yam leoog pʋgb bal kɔa daa nin meng yaa bũmb raabo n wa ne gomda kɔa pa dalil la ges n gom wa n pa yẽnde. Yõ n paasd yiibu sẽn na n paas tɩ yaa wãna tãab n soaba a ta'wil al fasid, tafsir sẽn pa sõma, tafsir sẽn pa sõma. D tõe n yeelame tɩ tafsir sẽn pa sõma wã huwa sababu lhaqiqi, yẽ la sabab sẽn yaa hakɩɩk menga sẽn tugdi neb ninsã sẽn kɩfend b nebã tɩ b kɩfend nebã kɔa. Yaa ned n karem gafa bal lebl lebla a pa fasem gafa meng gomda menga a pa fasme yik n dat n na n pratique mosã lebga nebã kɩflg bal kɔ. Bon, yẽ wã la zu-loɛɛg sẽn yaa berle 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 tõnd rũndã zamaana kɔ bala tõnd rũndã zamaana zu-loɛɛga yaa zɩbgo karen-biisã lebga bãngdba, bãngdbã me be b zĩigẽ, bãngdbã gomdame tɩ karen-biisã me gomda. Fo pa mi ned nina sẽn sõmba a yoka ne ned nina sẽn pa sõmba a yoka ye, fo pa mi ned nina sẽn sõm n goma tɩ b kelge la ned nina sẽn sõm n sĩnd n kelg ye, nebã fãa gomda. Sẽn tʋg n paas zu-loɛɛgã yaasa rũndã rũndã réseaux sociaux wã, media wã a yiisa tõnd bãngdba, tõnd sẽn pa mi b sẽn be, tõnd pa mi b sẽn karme, tõnd pa mi b mensã sẽn yab rãmba tɩ b gomda n pa yẽnde n tõe n yiba ne yetɩ woto yaa kɩflem. Fo kelga réseaux sociaux fo yaa sẽn beel la neb me n be be n kelgdba n kõs tɩ yaa bãngdba wã yãmb pa yẽnde tɩ yaa neb me kareng sẽn pa zãa zĩig kɔ yãmb pa ka kareng sẽn zãa zĩig ye. Yẽ ned bal n kẽ roog pʋgẽ bala n lak gas bal n zĩig n getẽ n gomda sẽn dat bal kɔ pa karen-saam taoore la zĩnd n karem. Sũnda pa tõe n nidg pãng n bãng woto bal wa la budda bitalaqi rela pa zĩnd ka saam taoore t'a karem fo sãn pa dɩ na n yiis lese. Bãngdbã yem tɩ man dasla fil kutubi wahdahu kharaja wahda. Ned sã n kẽ gaf rãmbã pʋgã a yembre, a yita a yembre. Wala fo sã n kẽ gaf rãmbã pʋgã fo yembre, yita a yembre. La fo sã n tũ bãngd n kẽ, wẽnd sã n sak b yita ne bũmb kɔ. Wala fo sã n na n yi ne bũmb me yita bõn-sõng kɔ, pa na n yoog kɔ. Ba ne tõe n sõsame daare ne gafo n karem tɩ wĩnniga tʋg n loe a sẽn wat n na n yi ne bũmb ne wã yaa gom sẽn pa malge. Tɩ bãngdã sã n zĩnd n na n wilga gomda sẽn pa malga zĩnga, yẽ menga nem tɩ yaa vẽeneg n pa yẽnde bo relle a tawil fasid. Yẽ paasa tãab n soaba sẽn na n paas tɩ yaa naas n soaba la yaoolem soab mosã talbis iblis, a soitan bõe yuusgo, a soitan yuusgo, a maana a soitana a dabda ne ãdem-biisã a nagsame n kõba tɩ kɩflgã yaa sor sẽn manege. Wala neb n be be tɩ bãmba nengẽ b sã n pa t'a zagl yaa kefre, a zagl yaa kefre, dĩinã nan ka pid kɔ. Wala yãmb barasda dĩinã, yẽ nengẽ yãmb barasda dĩinã kɔa, a zagl dãmb yaa dĩinã barasdba. Yẽ n dat bala b yetɩ woto yaa kɩflem yiisda ne lislaangã pʋgã. A zagla kɩflame, a pa leb be lislaangã pʋgẽ. Wẽnda yaa soitan moe, yaa soitan n maan dɩlla wa soitan n nagsd la n kõb kɔ. Yãmb pa yẽnde rẽn kɩ tɩ Ali bin Abi Talib yeela hawarija yaa b kũumã poore, maana zabrã poorẽ kɔa. Bala mim tɩ Ali bin Abi Talib yẽ n teege hawarija yauma Nahrawan n kʋb kʋʋb sẽn yaa wẽnga kʋʋbã poorẽ la a yeel yaa bu'san lakum, halkre ne yãmba, laqad darrakum, sɩlla hakɩka namsa yãmba, man garrakum, ne nina sẽn belga yãmba. Tɩ b soka Ali bin Abi Talib yaa la ya Allah n belgba, qal garrahum ashaitan, a soitan n belgba, belgda ya Allah soitan wa. Bala soitan n nagse kɩflgã yelle n kõba tɩ b tagsd n tɩ yaa sor sẽn malge ya Wẽnnaam dĩinã la woto n pa yende tɩ b kɩf neba n wa kẽ yõe sãang. Bade Ali bin Abi Talib sẽn wa n na n teeg hawaariya yaa sẽn wa mik tɩ b sɩnga yõe yãgsgo. Bala b koo Allah Alhabab bin al Art bãmb n koɛ la b leb n kẽ mik t'a tara bõe paga Umm Walad ya yem pɔk kɔa ne pʋga tɩ b maan wãna tɩ b pãrga pʋga kawariya sẽn tʋm la woto. Ali bin Abi Talib tɩ lamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu kambara. Kambar ya Ali bin Abi Talib so daasa taoor soab t'a na n maan wãna t'a na n yik mosã n ges hawariya yelle yẽ n kʋba n paam keo nin Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam sẽn gãlge tuuba liman qatalahum alyan be ne ne nina sẽn kʋba. Bade hawarija b zĩnda nabiyaamã wakatẽ la pãng ka zĩndi b sẽn tõe n vẽlg b mens wa, pãng ka be sẽn na n vẽlg b mense. Bale nabiyaamã sẽn da foe wa yaa pa tõe n vẽlg b mens. Zulkhuwaisida pa yẽ yik n yel nabiyaa sa sallam hadihi lqisma ma urida biha wajhullah, pʋɩ nina fo n pʋɩ woto pa Wẽnnaam yĩng pʋɩ be. Sahab sa tulg n na n yãka a zugu nabiyaam sa sallam tɩ bas yã sayahruju min de'de'e hada na n yii yẽ wã zãng kudgẽ wã zãma yãmb na paoog y pʋʋsgo bãmb pʋʋsg taoore, b nu-loeere yãmb nu-loeer taoore, b alqur'an karengo yãmb alqur'an karem zugu, b yita Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wa peem sẽn yita tãp n toongã. Rẽ poorẽ b wa n vẽelga Alla wakatẽ Ali bin Abi Talib hawariya dẽ tɩ b zoe n sɩngame mosã n tar bõe zãma nabiyaamã wakatẽ wã tagsga ra beeme yaa nin-yaag a pa tar pãng n tõe n yiisa ye la wẽnd tʋm-tʋʋmã kaalmã poore. Ali bin Abi Talib wakatẽ wã a pukame. Ali bin Abi Talib loogrã poore Muawiya wakatẽ wã me yaasa tɩ puk, kadalik Abdulmalik ben Marwan wakatẽ wã me yaasa b pukame. Wakat kãng tɩ paama pãng masã wa paama pãng wa sãn ne rũndã me b sẽn ket n be. Wala la n pa na yẽ sãma sẽn na yetɩ tõnd la hawari ye, yẽ n pa na yẽ yẽnda soaba ye, n pa na yẽ sãma rũndã rũnd tɩ be tɩ tõnd la hawari ye ka be la tagsã wa be belem wa pa yʋʋra la tõnd yete wa pa tagsã la tõnd yete ned wa ned sẽn zãad b tagsga a yaa khaarige ba t'a sã n yetɩ mam pa hawari ye nede fo n tõog n zãad b tagsga fo yaa rɩba la gomda koɛ-koɛ yaa woto. Naam, faddal. Non, toujours dans le développement, le troisième point, c'est les causes d'apparition du takfir. Le cheikh, il a cité trois causes. La première cause, c'est l'ignorance. Le cheikh dit: car ne s'avance dans le domaine du takfir que celui qui est ignorant. Celui qui a pris connaissance des menaces qui se trouvent dans les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il va s'écarter du fait de rendre mécréant sans droit. Quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit: celui qui dit à son frère, ô mécréant, la mécréance revient sur l'un des deux. Si ce qu'il a dit est avéré, c'est ainsi. Au cas contraire, la mécréance lui revient. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit également: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Insulter et, yani, le musulman, c'est la perversité. Et le fait de le tuer, c'est de la mécréance. Donc tout ça, c'est des textes en réalité qui menacent le fait de rendre mécréant et son frère sans droit. Donc, et la première cause, c'est l'ignorance. Non. Deuxième cause, c'est le suivi de la passion. Le fait de suivre sa passion et de se détourner des preuves. Non. Car en réalité, ceux qui s'avancent dans le domaine du takfir, ils suivent leur passion et ne reviennent pas aux preuves. Et il est très difficile pour eux de se détacher de leur passion. Et Allah subhanahu wa ta'ala, en parlant du prophète Daoud, il dit: nous t'avons établi comme étant le calife. Nous t'avons fait calife et juge parmi les gens, yani, avec vérité, et ne suis pas ta passion. Et Allah subhanahu wa ta'ala a également ordonné au prophète sallallahu alayhi wa sallam de juger entre les gens avec ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala a révélé et de ne pas suivre sa passion. Donc, en réalité, la passion peut conduire quelqu'un à s'avancer dans le takfir. Troisième cause, c'est la mauvaise interprétation. La mauvaise interprétation. Et le cheikh dit qu'en réalité, c'est la réelle cause même. C'est-à-dire, la personne peut lire un livre et avoir une compréhension détériorée, une compréhension erronée. Et c'est l'une des causes du takfir. Et le cheikh, il dit que le problème que vivent les musulmans aujourd'hui, c'est que certaines personnes ont pris la place des savants. Des gens se sont érigés en savants et ils ont laissé les savants de côté. Pire encore, avec l'apparition, ok, des réseaux sociaux. Les réseaux sociaux ont donné de la voix à ceux qui ne la méritent pas. Il suffit de payer un livre, s'enfermer dans sa maison et lire et prendre son WhatsApp ou bien son téléphone et il émet des fatwas. Ceci est du kufr, ceci est du shirk et ainsi de suite. Alors qu'on ne connaît pas le cursus de celui-là, où il a étudié. On ne connaît pas son cursus, ok, et on prend sa parole. Alors que la science se prend auprès des savants. La science se prend auprès des savants. Celui qui se résume à lire les livres seul, c'est comme le cheikh a dit, qu'il a été dit, celui qui rentre seul dans un livre, il sort seul. Donc ça, c'est parmi les calamités de notre époque. Non. Quatrième cause, c'est les ruses du diable. C'est les ruses du diable. Et le fait que le diable les a enjolivés la question du takfir. Et il voit que la meilleure œuvre actuellement, c'est le takfir. Pour lui, il ne connaît que le takfir. Ok? Ce qui le réjouit, ce qu'il aime, c'est lorsqu'on dit un tel est kafir, ceci est du takfir, ceci est du kufr. Donc c'est le diable en réalité qui les a enjolivés. C'est pourquoi la bataille, yani, que Ali anhu a eu avec les Khawarij, qui s'est passée à Nahrawan, Ali anhu, il a dit une parole après les avoir tués. Ok? Ali anhu, il a dit qu'en réalité, vous avez péri. Ok? C'est-à-dire, vous êtes mort. Et il dit, et vous a causé du tort. Wãna pa ta zãm yaa wa bãmb wa na yẽneg ka ya wa 30 bɩ 35 la yãmb la satã kɔ ya wa lɛɛla min pistã bɩ pistã la nu. Tõnd na n kʋʋga d sõsgo. Ay am sõsga t'a tõog n tõnd na yɩɩda sõnoode. C'est Dieu cause pour qu'il périsse. Allah nous préserve. C'est pourquoi, au temps du prophète sallallahu alayhi wa sallam, les Khawarij, ils n'avaient pas la force. Ok. Il n'était qu'une seule personne, Dhul Khuwaisira. Et celui-là, il a traité le prophète sallallahu alayhi wa sallam d'injuste. Et quand les compagnons se sont levés pour voir son cas, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit de le laisser. Que de sa postérité va surgir un groupe. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a commencé à donner des caractéristiques. Le fait qu'ils lisent le Coran, mais le Coran ne dépasse pas leur gosier. Le fait que les compagnons vont mépriser leur prière par rapport à la prière des Khawarij. Le fait que les compagnons vont mépriser leur jeûne par rapport au jeûne des Khawarij. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: ils sortent de la religion comme la flèche quitte l'arbre. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit: s'il il arrive qu'il les voit, ok, il va les tuer comme yani, les Thamoud ont été tués. Et c'est au temps de Ali radiallahu anhu que le chef de commandement de Ali a pu avoir les récompenses qui étaient stipulées dans ce hadith. Parce que au temps de Ali, ils ont commencé à faire apparition. Ok. Et après Ali, c'est au temps de Muawiyah. Ok. Et après cela, c'est Abdul Malik ibn Marwan. Et à son époque, yani, ils avaient eu la force. Et ça continuait ainsi jusqu'à notre époque. Et le cheikh fait comprendre que on ne verra pas un groupe qui va se réclamer des Khawarij. Le cheikh dit, mais ça, c'est pas une condition. L'essentiel est que tu épouses leur idéologie. L'essentiel est que ta méthodologie soit en accord avec la méthodologie des Khawarij. Si c'est ainsi, tu es parmi eux. Même si tu prétends ne pas être parmi eux. Non. Donc la réalité à prendre en compte, c'est la situation de la personne. Ce n'est pas le nom qu'il s'affilie. Et vous vous rappelez que le cheikh a cité des gens qui se sont attribués le nom Salafiyya. Mais la réalité montre qu'ils sont des Khawarij. Non. Inch'Allah. Khair.